Nini ani Chwng Jottoni Chubachuni bisingtwi Chini dophani khoroksa borokni langma thangoi mano Kaisa khammani bisingtwi saklaimung Chini dophani khoroksa sikli Tabuk Nango Lukurokni Chubachu Mung Saya Rani Tripura Bupha Jagat Prem Tripura Buma Dhuhita Tripura Bini qualification nengka BA 4th Semester Govt.Degree College Tabuk rungsirungai tongjao Kami hingke jamit sora astaram kami Post Office dumosora tei PS bo dumosora LTB Dhalai Tripura Bukhuk sikli Saya Rani Tripura bo nokha bisahai romoi bemar hamya eba paralyze engoi thuyamo bok-bok kwlaijak.Nukhung bialni bagwi kaham sakhamnogorogo operation Khaiman jaya Kwrwijani bisingtwi nogoni kisamisa manui khwnui fallaye eba khe rang thumlaye Doctor phunukmani medical report sajakha eba mankha bono daktui no operation Khainani nangnai hayake bo tebo serious condition khlainai Doctor Shaka full operation eba khe kaham khe operation Khainani bagwi 1,50,000 rang nangnai hinai ako khnawi bini nukhungni bororok wana laijak mok laijak khakham laijak bini nukhungni bororok joto naising laijak keboda Chubachu rifai jano tei chubanani bagwi biskango bacha phaino hinge friends norok jesa mansak chubanani saitok jabaidi Chini dophani khoroksa ama haike ngui tongmano jotto subanani bagwi saitok jabaidi kogo se tongo boino chubama tongkhe mutairokbo nono waisale chubanai boino nung khairokma tongkhe mutairokbo nono khairoknai je mansa chubalaidi tei share khailai jadi nini share ni bisingtwi bo Kaisa siklai Kaisa chubanai ebake khanangai chubanani biskango phainai je chubanani muchungoi tongnai je mansak chubalai jadi talo rujak bank details Bumani account norok chubalai jadi bank account number angkha 809312020715 bank ni bumungkha Tripura Gramin Bank ebake TGB bank branch angkha Monogat IFSC code angkha PUNB 088 BTGB bini nukhungni kokduk number by directly norok kok salaidi 9862894484 tei kaisa bai norok borokni nukhungni borok bai kwrwngui mano 9366790884 hinke wife song ebake friend song norok je mansak chubalaidi te share khaiba jadi gobang ke share khaidi bo Chubachu manui operation khaijagai daktino kaham kwrwngkhe bachathung abono ani surimung tei samung je mansak share khaidi tei chubanani chaitok jabaidi hambai ashokna je mansak share khaidi tei chubanani chaitok jabaidi